Hwnkhe chokhe Tipra Mothano haya ye Robirai parani borok pa phai paiha. Mothago. Mothao. Robirai para o tini ni joining o koi poribar, hwnkhe koi jona Tipra Motha o phaihala, abo kisa sa khna. Acha, tini chwng Korbuk sub division ni wngwi tini Robirai para oro phai chwng tini join program khaika. Borok phai total families wngkha 16 families, hwnkhe voter hwnkhe 41 voter. Abono chwng tini Korbuk sub division ni wngwi tini chwng phai join program khai phaikha. Taibo bubagrani je 10 tarik de phainai, 7 tarik de phainai abo clear wngya kho. Korbuk je bubagra phaikha hinkhe chini toba, chini choba join program taibo kotor khe wngnai, taibo phai tongo, taibo phainai hinwi borok je borok tai lam soi tongo, borok tai tabuk phaikha 16 poribar haino hai taibo phainai hinwi borok sajak kok kwcharwi tongo. Phaidi hinwi joto bubagrani thansani lamano naiwi joto phainai hinwi salaikha borok. Aswk wngnai, hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Dhonnobad. Hambai. Hambai.